Thuthang ṭha hlawm aw thei ding ih rem in ruatsaktu kan biak kan Pathian a hmin thangṭhat um seh. Thazaang laknak kan nei ding. Khristian nun, zumtu ih nun timi a tampi sim ding a ummi lakah tuihsun ahcun tawite kan thupi dingah mi soisel hlah, relsia hlah, nautat hlah timi pathum hmangin a si ding ih, bang aw deuh thaw hlir cu a si ko nain a dannak tete malete um ve ko. Kan ṭhum awknak ding Baibal hmun thum lai ah a si ding ih, Jeim bung 3 cang 8 ihsin cang 12 sung, cun Matthai bung 7 cang 1 ihsin cang 5 sung le bung 5 43 ihsin 48 sung lam a tawinak in cipciar kan sim lo ding. Pakhatnak ah kan siar, Baibal ka siar hmaisa lo ding ih ka duhnak tete ka vun cung phahphah men ding. Pakhatnak ahcun mi soisel hlah ti a si ding ih, Baibal kan zoh tikah mi soisel hi Baibal ih a duh lo zetmi, Jesuh Khrih khal in mi soisel ding hi a duh lo ti hi kan hmuh theimi a si ih, kan ral, kan huatmi kan va soisel hman zing awk ti ṭha, zum lotu pawl kan va soisel hman zing awk ti ṭha, mai zumtupi rori kan soisel aw ciamco hi thil ṭha lo zet a si ih, minung cu kan duhdan tla bang awk lo tikah, thil pakhatkhat kan tuah tikah hin a sia zawng ih soisel awtu si loin, "E, cuti deuh in a ṭha pei maw? Cuti in teh si thei sehla ziang a remcang pei maw?" ti vek tein ti awk thiam ding kha, thazaang pek awk thiam ding kha a thupi ngaingai. Kannih cu kanmai duhdan a si lo hi cun kan soisel aw ciamco. Ruat rero hman uhla, kei tla ka ruahmi cu mi soisel khop ding hin kei hi soisel bo ka si maw? Ka si lamlam lo. Ka famkim maw? Thiammi teh ziang ha ka neih, sinak teh ziang ha ka neih ti hi kei ka tah, ka zoh ringring mi si ih, curuangah mi soisel ding hi ka ṭih zet ih, zir khal ka zir vivo ih, hrial khal ka hrial vivo ih, kan famkim lo minung cu soisel awk ding caan remcang zet thil hi a um thei ṭheu. Cuvek caan ah hin mi soisel thei ka si lo zia, Pathian lawng hi mi famkim, soisel bo, soihnawm kai lo a si ruangah kutkhiah hra sinak nei khal awla mi soisel dingah hin na mawi lo, ka mawi hrimhrim lo. Curuangah ka zumtupi hi a sia zawng ih soisel ding kan si lo timi kha thukhatnak ah sisehla, Saam 64 siarnak 3 ah ziang a ti, "An lei cu ralnam hriam bangin an tat ih an ṭong siava cu conkiang bih in an bih," ṭih a nung ngaingai. Kan lei, kan kaa timi hi hriamhrei, hriam vek tla si ih, khuaitizu vek ih thlum ṭangkai zetmi a si ruangah mi soisel ding hi kan si hrimhrim lo. Kan parah mi kan soisel vekin a thleng thei. Mi va soisel hlah, Pathian in a lo soisel ve lo ding, ti kha si ih, Matthai bung 7 cang 1 ihsin kan siar a si le, mi na soisel a si le Pathian lo soisel ve ding ti a si. Mi kan soisel lo a si ahcun Pathian in soisel ve lo ding tiah Jesuh ih ṭongkam Matthai sungah kan hmu ih, curuangah kan ralrin a ṭul zet, kan ralrin a ṭul nasa. Thuhnihnak ah relsia, mi relsia hlah. Mi rel nei lo zohman kan um lo. Mi thu rel lo hin zohman kan um lo. Pathian thu khal seh, minung ih thu khal, ramsa thu, thil dang thu khal rel lo hin zohman kan um thei lo. Amah lawngte phuahcop. Mi kan rel kan ti khalah mi sinak ciahciah Laimi kan theihthiam lomi cu kan sinak ciahciah in rel mi an va sim tla khi in rel sia kan ti lawk mai, a dik thluh lo. A sia zawng, a si lo zawng ih mi hnen an va sim timi kha rel sia. Ṭha lo zawng ih nautat zawng kan kai cu tio, hua zawng, ngaih zawng lo ih ti vek kha rel sia a si. Kan tuahmi vek ciahciah mi hnen an va rel, an va sim timi khi cu a dik, ka lung a kim ti aw. Cumi hi rel sia si cuang lo. Curuangah rel sia, mi rel timi hi kan theihfiangnak a thupi ngaingai. Curuangah mi rel lo kan um lo, a sia zawng ih, a hua zawng ih tio, mitkem zawng ih mi hnen ih va rel ih a si lo, va bet, mai ruahnak va bet ti vek kha rel sia a si. Curuangah ka tuah ṭhatmi, ka tuah siatmi mi hnen ih an va sim sawng a si le, a dik, amen. Na thinhengnak ding um hrimhrim lo ti kha ka sim duh. Curuangah zumtu pawl cu midang thazaang petu ding kan si. Thlarau laksawng ah kan hmu thei, Rom bung 12 cang 8 enak ah midang thazaang petu ding kan si ahcun thazaang pe uh si. Pathian in in kawh hi mi soisel dingah in ko lo ih mi relsiatu dingah hin in hril lo. Midang thluasuah ral hman duhdawt ih thlacamsak ding, thluasuah phurh ding, Matthai bung 5, 43, 44nak lamah kan hmu thei. Thlacamsak ding, mai ral hman hau kho. Kannih cu mai ral rel lo, mai zumtupi, mai khuapi, mai kawhhranpi, fellowship pi. Kan soisel ciamco, kan relsia ciamco. Mah cu vancungmi vek ah kan ruat a ṭheu. Ka famkim lo, ka ṭha lo, na ṭha ve lo. Ṭha famkim zohman kan um lo, ka um hrimhrim lo keimah khal. Thufim bung 18 cang 8nak ah ziang a ti. Mi relsiatnak thu cu a thaw nasa, a thlum zet ih kan dolh hluahhlo. Mi tampi cu mi soisel le mi relsiat hi thaw hi an ti tuk. An ka thaw rawl thaw vek hai an ruat. Asinan an miatmi, an hlawkmi ziangha um si ti si le, khai mi an relsiatnak kha an mai par a thleng thei. Ti, ci, ziang a ti ding, ci tuh rah seng tio, tuahmi vekin at ding. Cun thuṭhennak tla um lai ding. Galati bung 6 cang 7 lam pawl kan zoh si le, a tuahmi vek cekcin a ngah ding, kan tuhmi vekin kan ngah ding. Cun thuṭhennak khal a um ding, Thusimtu bung 12 cang 14 pawl ah, Korin cakuat pahnih bung 5 cang 10 lam khalah thuṭhennak ni ah Khrih hmaiah kan ding ciar ding ih, kan nundam lai ih kan tuahmi, kan ṭong vek kha, kan ṭongmi hmuahhmuah khal kha kan sim ciar leh ding, tiah Paul in a ti. Curuangah mi relsiat hi kan kaa thaw hlah uhsi, hrial uhsi. Mi in an lo soisel ding, an lo relsiat ding na duh lo ding, na duh lo vekin midang parah tuah hlah, ti hlah. Minung thu men khal a si lo, Pathian thu ho kho. Pathian ṭih zo, Pathian thu thlun aw. Mi na soisel, na relsia rero kha Pathian ṭihzah lo. Pathian zianghman ih siar lo, a tuahmi man, na minungpi a sersiammi, a sersiamtu Pathian na hmuhsuam tluk a si. Ṭih a nung ho kho. Zohman soisel hrimhrim a hlah. Pathumnak ah mi nautat hlah. Mi nautat. Mi nautat ding hin ka tlak hrim lo ti hi ka theihfiangmi si ruangah mi nautat ding hi ka ṭih zet. Keimah khal mi nautat hi kha ka ti ngualngau. Ka tuar thei ve lo, mi nautat ding hi. Curuangah mi nautat hlah. Na duh lo vekin midang par khalah nautat hrimhrim hlah. Mi farah te an si khale, mi lian an si khale, thiamnak nei, nei lo an si khale, nautat hrimhrim a hlah. Na bo ah te zo aw. Ziang vekin na ra ṭo, ziang vekin na ra suak. Hrampi le pangpar ci men na ra ṭo na si lo. Pathian ih sersiammi na si. Zohman nautat thei na si lo. Nautat dingah na mawi hrimhrim lo. Mi tampi in Pathian hna an ṭuan, Pathian hna kan ṭuan ih a khi ngai khi e rak nautat. An farah thawn, an inn lam hman, an nuncan hman cu e khai e rak nautat ringring. ringring thazaang pek ih hnekin thazaang pe sawn aw, na ti ṭha tuk, Pathian lo thluasuah seh, ti vivo aw, tiin thazaang petu ding ho kan a si. Farah ruangah Pathian in ka hna ṭuan uh, ṭuan hlah uh in ti lo. Nan len lawngah nan fim, nan thiam bik ri nan neih ruangah ka hna hi ṭuan uh, tiah Pathian in ti lo. Hlasak na thiam ruang, na thiam lo ruangah ti vek hi Baibal a um lo. Kan zaten Pathian hna hi kan ṭuan thei thluh. Cu theitawk suah ih kan tuahmi hlasaknak in, thlacamnak in, peknak in, Thuthangṭha simnak in theitawk kan tuah kan timi parah va nautat hrimhrim a hlah. Satan lamṭang a hlah, Pathian lamṭang na si ahcun tha petu ding ho ko na si. Cuvekin na nautat a si le na parah thil ṭha lo a thleng thei. Jeim bung 3 sungah cang 9, kan lei cu kan Bawipa le kan Pa Pathian thangṭhatnak ah kan hmang ih, cule amah ih hmuihmel cuang ih a tuahmi kan milaipi pawl camriamnak ah kan hmang. Hallelujah! Pathian kan thangṭhat sinan kan milaipi Pathian sersiammi minung camriam nautatnak kan hmang lala, cang thei hrimhrim lo. Thangṭhatnak ṭongkam le camriamnak ṭongkam cu kan kaa pakhat sung ihsin a suak. Ka u le ka nau tla, hi bangtuk in si ding a si lo. 11nak ah, cerhti put pakhat sung in tithlum le tikha an suak tlang dah lo. Ka u le ka nau pawl, theikung ihsin olive rah a rah dah lo. Sabit hri khal in theipi a rah dah lo. Cule cerhti al khal in tithlum a suah dah lo. Zumtu Pathian kan thangṭhat, Pathian fa kan ti rero ih, kan zumtupi, kan minungpi, Pathian ih a sersiammi kan relsia, kan nautat timi kan kaa in suak ding hrimhrim a si lo. Thingkung cu amah thei a si le thei a rah ti vekin a si. Cuvekin zumtu thlarau rah kan rah dingmi cu midang hrangih thazaang pek, midang hrangih nun soiseltu, relsiatu, nautattu dingah Pathian kawhmi kan si lo. Mi soisel hlah, mi relsia hlah, mi nautat hlah. Thangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zaten a thar in thlawsuah hram seh. Lungawi.